la chanson du banquet. Étendard suspend la destinée. Qu'est devenu le mot d'ordre en avant? Nous naviguons la poupe retournée. Le vaisseau flotte en un calme énervant. Les intérêts ont fait la nuit si noire. 89 n'est qu'un rêve aujourd'hui. Quand on y songe, on a grand peine à croire qu'un tel soleil sur notre France est lui. La France dort, mais n'est pas morte. Elle a des sursauts en dormant. Le fruit divin que son flanc porte va mûrir pour l'enfantement. Notre couleur dont la teinte est salie ne disent rien aux yeux des nations. Suisse, Pologne, Allemagne, Italie, faites sans nous vos révolutions. En d'autres temps, la France tout entière se fut levée à la voix du tribun, et nos fusils n'ont passé la frontière que pour servir à l'ennemi commun. Noir ennemi dont l'engeance pullule, dont la croix étouffée à jamais, perçant toujours cellule sur cellule, il mine tout de la base au sommet. Sa mission sur terre est de détruire et d'obscurcir la céleste clarté. Il a servi, et pourtant fait bruire, cocarde au front, le mot des libertés. La liberté, cette vierge féconde, vous voudriez l'étouffer au berceau, et que son nom fût effacé du monde, vous l'attaquez dans Voltaire et Rousseau. Eh, malgré vous, quand l'univers l'adore et la connaît pour la fille de Dieu, vous essayez de l'attrayer encore sur l'habit noir endossant l'habit bleu. 89 avait brisé nos chaînes, mais les cadets sont bien loin des aînés. L'or et la peur sont le mort et les reines qui nous tiendront désormais bâillonnés. Plus d'union. Rentrez chez vous, tout morne. Isolez-vous dans la terreur des lois. Tenez-nous donc pour enseigne une borne. De nos drapeaux s'enfuit le coq gaulois. Quelques suppôts de la Sainte Alliance et des vendus dans le temple introduit. Ô liberté, sont-ils toute la France? Ils sont à peine un hameau d'un Paris. Que l'heure sonne, et la France lassée effacera leurs œuvres et leurs noms. Un peuple entier, mu par une pensée, peut d'un veto désarmer les canons. La France dort, mais n'est pas morte. Elle a des sursauts en dormant. Fruit divin que son flanc porte, va mûrir pour l'enfantement.